Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berjumpa lagi dengan channel ini, channel burung kicauan. Bagaimana kabar Anda semuanya? Semoga Anda semua selalu sehat walafiat, tidak kekurangan suatu apapun. Kali ini akan saya tampilkan pendatang baru lagi ya dari channel burung kicauan, yaitu burung jenis anis merah yang tampak di layar ini. Burung ini nampaknya mempunyai karakter suara yang khusus, yang khusus dan punya power yang cukup kencang. Powernya cukup kencang. Tapi masih perlu kita masteri lagi ya. Setelah saya amati sehari, variasi kicauannya masih kurang, masih perlu dimasteri lagi. Ayo kita nikmati sama-sama oceannya sambil minum kopi. Salam sehat dan sukses selalu.